gaham naitongnaय bayarokno di chaki sanangna bagui chamuthung tongo ang tini illegal chanangnai chapata dikha hachin kisarangnai ke Jini kodra biyang thangkha jini kodra jini kongkhay nai asuk jini akhir gede chajong ngali chips achugi wow phungkusang nobor shepshi ekdom yang cha muthung tu khai ko legal cha kutung lebu buti ja cha khudan nai pun chaliya manai phungkusang ro cha ro ma khai ekdom ta hunai shoriya ram na ta Jini hingga jeng soba jauh ka kumulunggo jeng Bishukkarma puja ni beranya ni thangmani parawo 5 din rok dong ka ge puja pakhino ko phai pele jauh khata hingkai tini angno phunungai Muya chakhwi parani Muya phai tumani awno chakhwi songnai ang tini norong phunogen norong manna naitong di joyoi iko Muya no ang songnai parani tumani miyani phajagba kiha sak suru to ma kheta onang ta sunai suwi helebbai songai dail bai ro sungai ta naitong dinaro biar mama soal logi di sini ke tabuk chakhwi gori nai ek logi ono kisa na lege nai kuya karon sebab nai tong khan Muya chakhwi dail asa coloring ko color ini nih bagai kisah sesudah naik tabuk yang awan kisah dari naik sebenarnya bagai Mono monsa ni muy Kaya ni muy monjak tabok oro mai monjak oro bo ya Muya ni muy tongko
Bada kopi be akaran di songmani. Oke, bayarok ang tabok an nogro ligiri sigiri kuna hadi. Dustbin ro kip jagi khori ro uri puroi suparok tamung baikha. Oke tabok obo nogro phalbai ukoi ang ngroi malai phinai maisana ni bagai ke bayarok ang tabok norno maichai phunungnai ang tini chakhwi songmani monmani pore mairok khuriti hekyai ko naide obo ke banda kopi be alu thogwi sungjak akran deui ke obo ke muya chakhwi ang thachinggo songmani ta muya ke soyabin koya phol dal obo roi songjak kan ta uno chai phungnai yang tabuk jasnai yang mui mangkhat pakinai baikya yang mai to oka Muya bosok Tripura salong jamu Muya chakhwi ani favorite thangka ekdom muya chakhwi ni ang belai no thokjabo bada kopi suka thầu về lên nhó còn học một chút à ang muya rong nó cái chakhwi nó bị thấu dầu muya chakhwi trong không muya rồi mai khi bay khác bay tí bay này chụp hả gai của ang sabay kesak kanya yang gue sini kisah mau sembuh kurok akran dok sini tongkrong opung kah
Oh, 2 বার দেখা খা Okay. Ini ni video. Asu zora tinggal ka. Okay, jotono no hukaham.